Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak, at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii, at da sumaruno abannawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam, no tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat impatulod ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan a Leo, nga iti agdama, kat adda iti pagilyan a Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Leo kumalatan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama kat adda akpay laeng ditoy Dubai. Ti amo ti kaadwan, kat saan kami unay nga apektado iti pandemya ditoy. Ngambidot ti panangipapanda. Nalaing-laang ti gobyerno ditoy anang tengal iti sitwasyon, iso nga awan launay ti damag, maipapan iti mapaspasaran tayo a krisis. Nupay kasta, saan ati maipapan iti agdama a sitwasyon ti kayat ko nga ibinglay, no di kat tinaidumduma apadas ko ditoy, ti inak isalaysay. Layaw, anak. Sigurado ka ka din iti desisyon mo. Naipagnakon ti papeles ko, tatang. Tilangan flight ko tor orayak. Iso adya ko nagbabawi pa ay oo na yan. 5 lang ti taon ni ay nga anak mo. Tatang, ti anak ko ti makagapo no apay nga agabrodak. Kaya't ko amay paayan iti napinta sa masakbayan ti anak ko. Unay lakit nga minan ti gasat mo ng asawa, anak ko. Nagsapa nga impulang ti... Tatang, gusto ko man. Tauray no 5 na taon ti napalabas manipod pimusay ti asawak gapo iti panagpas ngay na.
Nasakit pa ilang para kanyak. Takinapudno na. Aging gaita. Saan ko pa ilaan aklon ti amin? Anak ko. Diyak kumakayat panawan ni Ayi iti sidong yu kaninanang. Nga masapul tatang. Tadyak kahit ang makapasar iti rigat ta anak ko. Isa pang nga siyo ta saan nyo abaybay anti apo ko yo. Ay saan ama pasamak na italayaw. Nalaos ti panang ipatagmikan ni Aye nga apo ko may. Makita mo, nakaturog dan ka ni Lola na. Isungawan ti rumpa nga pagtanagam. Aywanan mi ni Aye nga anak mo. Bayat ti kaawan mo, layaw. Magustuhan ka di matlaang dito'y ayanta, Leo? Wen, manang Viring. Ay na, Leo, di na kun awagan iti manang. Viring ko na blatan. Saan mo tamadlaw nga inaunaak ng sika iti 5 atawan? Sa bagay, husto ka. Ubing pa nga ron tilangam ng siyak. Di nakrabakan iti kasta, Leo. Amangan numamati Saan man, puno ti imbagak. Talagang ubing pa akitaan ti langam nga miti siyak. Panagtalon namin ti pakakumikumak iti Pilipinas. Isokas na naglakaya ko nakitain. Nga oray no 30 lang ti taon ko. Sika talaga. Saan nga importante ti langa iti panagtrabahong ditoy, Leo? Tinapatag kat nagagat ka. Tati kinagagat mo ti mangbiagkan ka. Saan kat ati langam? Kumusta kayong tatang? Naawat yung kanin ti pawit ko? Why, anak ko. Katkas itibilin mo. Nangilasin kami di para iti gastusan mi di tawi. Di daduma, imbayad mi aminan iti nakautangam. Agyaman tatang. Awan ang yaman na anak ko. Amok akaili mo da anak mo. Kastamot tanti inam. Ang mlading itag, tasaan mo ida makasarita ita, tanay. Inkuyog ni nanang mo ni Aya napan ni Jayan damanong mo asil mo. Napandasim marungkar. Kasta ka di, tatang? Ay, esa na bali. Hinton maminsan tulangin. Aganad kayo kanayon dita, ha? Di yung baybayan ta anak ko. Ay, awan terong mga pagdanagam anak ka. Dakamin ti makaamoy ti anak mo ditaw, Sika ti rumbang nga aganad akanayon dita. Uwan tatang, laglagi pag akanayon ti bilin nyo. Bye. Oh, di kan agliday, Leo. Anya ka di. Imposible ajak maup-up ti iliw mo iti pamilyam. Viring. Di mo ida panunutan. Tinapatag kat data, Leo. Tandaanam dayta. Gapo siguro ta medyo nakapoy tinakam ko,
kat kasapulak timang pakirid kanyak, kimpetak ni Viring, manang Emmy. Awan mo't kat di ti parikot, tagpada kami anawaya. Baluak, kat malaksid anabayagan ang nagsina da Viring kan ti ama ti anak na, saan dapay ang nagkalaysa. Idida mo, aklunak ang naragsaka, kan inspirado ak nga agtrabaho. Ngam idi agbaybayagan, mariknakon ang mabakbakkelak, iti relasyon mi ken ni Viring. Leo, permaam da ito'y, Ni, anya da ito Viring. Basaam ang amin. Ni, baro akong trata da ito Naggapan da ito Sa dinupay ko ma, kanibos siya kung tinangipag na iti amin, tapno marinyo adagos ti kontratam. Viring, agawid ak kumapay di Pilipinas. Anya ka mo Leo, impagnak lang arudan ti amin tapno saan kan amarigatan amang pabaro iti kontratam. Ita, alman ng pala ti agawid di Pilipinas. Viring, dua alawas langen, aglepasan ti kontratak. Kaya't kumot nga iliwan ti anak. Iliwan ti anak mo? Wano, ada sarakam a babae iti panagawid mo iti Pilipinas. Viring, Hoy, Leo, di nakpadpadasan alukwan Kabaulan ka apadaksen kadagiti amo ta ditoy, kat di kan makaawid iti kaanuman iti Pilipinas. anya ti kaya't masawan, Viring. Kabaulan ka apaibalod ditoy Dubai, kat di kanton makaawid apulos iti Pilipinas. Anya? Kumusta kan anak ko? Okay, mat, papang. Ayan na nga, si baby doll ko. Ang ipawit ko lang ang anak ko, Wen. Sa anak kami na makaawid. Yay! Adan ton baby doll ko. Wen, anak ko. Adan to baby doll mo, ta ipawit ko. Itad mo ka ni Lolom ti cellphone, ha? Nagsarita kami, pay. Wan, papang. Hello, Leo. Anak. Tatang. Nay, apayan Leo. Anak mapaspasamak kan ka. Agsangsangit ka ang samad. Kuha. Awan tatang. Mailiwak lang kada kayo. Ay na, sana balit ang kikita tayo no agawid ka anak ko. Malpasan ti kontratang di ka, sana ya? Kuha tatang. Pakawanandak. Ngamin rin niyo kung ti kontratak ditoy. Iso asana ka makaawid. Anya? Day tatagpay so tatang. Sanak pa yung makaawid. Naimbag ta nagtungpal kay ti kayat ko asan kan nga gawid iti Pilipinas. Kat ituloy mo latan ti agtrabaho dito'y Dubai. Laglagi pom timbagakan ka, Leo. Kabaulan ka apaibalod ditoy. Kat saan kanton a makaawid apulos. Apay nga aramidom kanyak ti kastoy, Viring. Anya ti basol ko kun ka. Awan, nga masapul nga sigurado ak adinak sinaan latan. Amo, maawata kita no apay adi na kainkalay sa ti ama ta anak mo. Ha? Sika nga Hoy, kita- Leo. Di nakpagsawan iti Jack magustuhan. Tama nga noon niya pa iti maaramid ko kan ka. Jack kayat ti kasta pa nagsasaum kanyak.
nga awan ti maaramidak. Gaputa maamakak iti posible nga aramidan ni Viring, manang Emmy. Tirigat na, indulin na pa'y ti passport ko kan amin dagiti papeles ko. Kat but-but nak, nga ibaga na kano kadagiti otoridad, nga illegal ti kaaddak dito'y Dubai. Banag nga ad-addan anang tenglan na kanyak. Aging gaan naglabas pa'y titawan. Kat umadani man idin, ti panaglepas ti kontratak. Inamabulan laangan, aglepasan ti kontratam, Leo. Pangasim, Viring. Palubusan na kumamatan ni agawid. Kailiw pun ti pamilya. Di kagdanag, agiddan ta nga agawid iti Pilipinas. Ah, Oh, apay akas ta ti reaksyon mo? Kasla di mo kayat timbaga ka. ako Di naksamot kayat akakuyog nga agawid iti Pilipinas, Leo. Subsubukan naksamot ta talaga. Hoy, di naklangan padpadasan. Tanuan niya ti imbagak. Talaga nga aramidak. Dahil tatidak kala parikot ko, tatang. Takinapod no na. Ni Viring matlaang ti rason no apay sa anak ka nakaawid ididamo ang naglepas ti kontratak. Kunak to, paikard. Hindi pailaan at tanatak ka. Diyak la kayat ti agsao. Agam itadasikan na mismo tinagpunaw. Kaya't kula damagan kan kaday daoy, anak ka. Ay ayatom kaday, day taavireng. Aklonat nga inayat ko mat, tatang. Kinapod no na. Kaya't ko kumamot ngayam amo kada kayo. Ngam nagbaliw ni Viring. Ti kayat na. Tanglanak. Ti kayat na. Sumuro ta kita amin na kayat na. Kat ti jak magustuhan. Mariknak akayat nak nga iyadayo kada kayo a pamilya. Anya, ay iday tamot na natin saan amabalain. Layaw, anya nga tanupadasam akasarita dagiti amo yaw. Agpudno ka kadakwada. Total, kunambut anasingput na. Tatang? Padasam laang anak ko. Awan dagas na. Parang masolusyonan dayta aparikot mo. Sige, tatang. Tong palag ti balakad yo. Ayop ka, Leo. Trinaydor nak. Awanan ka itibain. Kalpasan nga inaramid ko ti amin para kan ka. Impulong nakit din ka dagiti amo ta nga indulin ko dagiti papeles mo. Nagbidot ka, Viring. Sana ka nagipulong. Nagpatulong ak lang kadakwada. Tapno makasubliak nga uray dadailan na kiti imatang da. Ngamjak amo anabayag gaya mo nagat atap daken ka. Ayop ka. Ita, siya kunti saan ang makasubli ka dakwada. Nangrunak at naduktanan dati agpaiso nga indulin ko ti amin a papeles mo. Ayop ka. Pasensya kan, Viring. Jakmat ni namnama akastoy ti mapasamak. Ngamay sa lang ti makunak. Baliwam ti ugalim. Barang makasapol kanto pa iti amo akas kadakwada. Katlaglagi pam kuma. Saan anasayate mang loko iti pada a tao. Awan ti itden dayta anasayaat. Tandaanam dayta.
Umay siya kat naklaatak iti nagbanagan ti amin, Manang Emmy. Ti panggap ko la idi kat agpatulong ak kadagiti amo mi kaniviring. Ngem sigud gaya man anadlaw da, nga adda ti sabali nga iwas na. Isu nga imbagada asaanan ang makasublipay kadakwada. Ngem siyak, pinagsublidak kalpasan ti panagawid ko di tapagilyan tayo. Isu nga aging gaita, agpapaayak kadakwada. Kat maragsakan tababaan iti panagtrabahok ditoy, maipapaay ko ti kasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas, nang runa ti pakasapulan ti anak ko. Daytoy ti padas ko. To'y pagayam mo, Leo. Pagayam a Leo, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Hosto ti kunam iti naudi apaset ti salaysay mo. Awan tinasayaat nga itden ti panangluko iti pada a tao. Katsikan a mismo ti nakapanaknak iti dayta, babaan iti napasamak kaniviring. Sapay la kuma, tamataginayon ti kinaimbag mo, pagayam ko Aleyo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyaya. Para kadagiti papagayam amayat amang ibinglay iti padas na, ipatuloy ang dagiti padasyo iti email address dagiti tugot iti danatibiyag @gmail.com. Naimbag nga oras kada kayo amin. Mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan